Musim pancaroba selalu menjadi perhatian bagi warga wan pemerintah, termasuk terkait resiko penyebaran penyakit demam berdarah dengue. Menanggapi permasalahan ini, anggota DPRD Banjarmasin, Rahman Nanang Ridwan SH, mengharapkan warga dapat mengurangi resiko penyebaran DBD wan penyakit lain serta menciptakan lingkungan nang lebih sehat wan aman. Musim pancaroba selalu menjadi perhatian bagi warga wan pemerintah, terutama terkait resiko penyebaran penyakit demam berdarah denggi. Dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025 nang dilaksanakan anggota DPRD Banjarmasin Rahman Nanang Ridwan SH di Jalan Muhajirin nomor 19 RT 12 Kelurahan Pekauman, Kecamatan Banjarmasin Selatan, nang dihadiri perwakilan Satuan Kerja Perangkat Daerah serta pihak kelurahan jelang tengah hari Selasa 7 Oktober 2025, perwakilan Dinas Kesehatan Banjarmasin menyampaikan fogging hanya membunuh nyamuk dewasa, sementara bibit nyamuk atau jentik-jentiknya tetap berkembang bila lingkungan kada barasih. Itu adalah mematikan nyamuk dewasa. Yang utamanya adalah pencegahan kita dari pemberantasan. Menanggapi permasalahan ini, anggota DPRD Banjarmasin Rahman Nanang Ridwan SH wayah ditakuni Prima TV memadahkan musim penghujan membuat potensi genangan banyu meningkat hingga berisiko terjadinya DBD, sehingga warga dihimbau untuk rutin membersihkan lingkungan, menutup tempat penampungan banyu wan membuang ratik pada wadahnya. Pencegahan DBD kada hanya mengandalkan pemerintah, tetapi harus menjadi tanggung jawab bersama antara warga serta lembaga terkait, karena musim pancaroba dapat menimbulkan berbagai masalah mulai dari calap hingga potensi penyakit. Politisi PKB ini pun meminta warga harus siap wan saling peduli serta mengingatkan satu sama lain. Kepada warga ya untuk menjaga kebersihan kan, karena ini musim penghujan, jadi apa itu, bibit-bibit nyamuk demam berdarah tuh akan cepat menyebarnya. Jadi kita menghimbau kepada masyarakat untuk menjaga kebersihan, terutama yang genangan-genangan air dan kebersihan lingkungan. Khusus sampah malah. Ya, termasuk sampah. Rahman Nanang Ridwan berharap warga dapat mengurangi risiko penyebaran DBD wan penyakit lain serta menciptakan lingkungan nang lebih sehat wan aman.